Tlam anai kơmơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp hing hăng tơlơi mơdah. Anŭn anai tơlơi tum klung kơmơi kiăng yơh tơlơi klĕ, kơ tơlơi phiăn, lĕ tơlơi hơdip kơ kâo pô. Lĕ lu ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta hmâo găn kơ tơlơi kơnăp mơsĕ hăng kâo. Anŭn hrơi anai kơmơi đung đĭ dơ̆ng kơ tơlơi hmâo kơpul mă bruă ƀing Yuan. Tơ ñu hmâo phỏng vấn rơnŭk kâo dŏ pơ glai đưm đă hlâo adih. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ sang anŏ kơ pô, đuaĭ čih anih Thái Lan mơ̆ng pă kơ biă. Akŏ lĕ ñu čih anai vì sao người Thượng trốn chạy chính quyền Việt Nam đến Bangkok. Anŭn tơlơi anai, tơlơi đến Bangkok anŭn lĕ, Bangkok anŭn lĕ yua dah abih hăng dră, yua mơ̆ng tơlơi tŭ juă mĕt wa. Anŭn tơlơi phu tŭ juă mơ̆ng pă kơ biă, kơ biă mơ̆ng tơlơi hơdip ta phui ƀơ̆ng. Yua dah ƀu djơ̆ ta đuaĭ lĕ ta kiăng drŏng, ƀôdah kiăng tơlơi song sah ôh, ta đuaĭ yua lĕ Yuan tŭ juă, Yuan kiăng mơñi, mă čăm biêng lŏm ta ñu kơ ñu ngă. Anŭn hrơi anai kơmơi kâo hmâo mă klĕ video sui laih. Kơ tơlơi brơi ană ƀôn sang ta hmư̆ klĕ. Yuan ñu dịch klĕ kơ tơlơi yơh lĕ, djơ̆ mơ̆. Tui hăng bruă kâo hmâo ngă. Găl mơ̆, tui kơ ñu dŏ krư̆ anai. Ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta, wơ̆t kâo pô lĕ lu ayŏng adơi ta anai ñu ka phui klĕ ôh mĕt wa. Anŭn thông tin anai lĕ kâo phrâo hmâo mă thâo klĕ ană ƀôn sang kơsem lăng. Hăng tơlơi rơ̆t lĕ anai. Brơi ih sem biă mĕt wa. Thấp người nhưng vạm vỡ, nước da ngăm đen đặc trưng của người Thượng ở Tây Nguyên. Đôi mắt sắc lẹm, mắt bị sưng, không mở được, không ăn được gì trong 5 ngày. Phải đánh nó mới khai. Anh nhớ lại. Cả bộ đội, công an thường phục, cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông, ai thích thì đánh. Sau có thằng công an kia đi qua đi lại, cầm dùi cui đánh thẳng vào mũi tôi. Sau cú đánh như trời giáng đó, máu phun ra từ mũi anh. Anh ngất đi trong đau đớn với đôi mắt sưng phù. Anh tỉnh dậy tại trại tạm giam vào ngày hôm sau. Người đau ê ẩm, mắt bị sưng, không mở được. Không. Anai ñu rơwe, tơlơi ñu arăng čăm biêng kơ anŭn mĕt wa. 2018 anai. Ăn được gì trong 5 ngày. Siu là một người Jarai thấp người nhưng vạm vỡ, nước da ngăm đen đặc trưng của người Thượng ở Tây Nguyên, đôi mắt sắc lẹm như mắt cú mèo. Người công an nào trong huyện cũng biết Siu Wiu. Anh đi trại cải tạo vào năm 2004 cũng vì tổ chức biểu tình. Năm đó, anh đã gặp hơn 180 người sắc tộc thiểu số, chủ yếu là Jarai, đang cải tạo trong đó. Từ 7 giờ sáng đến 6 giờ tối, họ phải bốc mía lên xe tải, xây dựng nhà, làm đủ thứ, vừa làm vừa bị đánh bằng cán cuốc. Siu kể hơn một lần anh phản đối công an đánh người, rằng: "Chúng tôi vào đây không phải vì trộm cắp, mà vì đất đai, vì tôn giáo. Các anh đối xử với chúng tôi như thế này là đúng hay sai?" Sau 2 năm cải tạo, Siu về nhà với số tiền 160.000 đồng do trại cấp, vừa đủ tiền đi xe về nhà, không dư một đồng để ăn cơm. 2 năm ở trại cải tạo chỉ làm cho Siu nhận ra người sắc tộc thiểu số như anh đang bị ức hiếp thực sự. Siu kể thêm về việc tổ chức biểu tình. Để thuyết phục người dân biểu tình thì mình nói về sự thật. Họ cũng mất đất, họ cũng cần mình nên họ cũng đi. Họ thiệt hại về đất đai, về chính quyền đàn áp, vì tôn giáo. Họ cũng có những họ hàng, chồng con đã đi tù vì lý do tôn giáo. Chính quyền nói là tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do hội họp trong hiến pháp là như thế. Thực tế mình đứng lên thì họ đánh đập, tra tấn. Chuẩn bị băng rôn đòi tự do tôn giáo, thả những người biểu tình, trả lại đất cho người dân. Từ làng đi biểu tình, đi bộ khoảng 2 cây số với khoảng 100 người. Đi giữa đường thì bị chặn đánh. Họ bắt vợ tôi đi tù trong khoảng 10 ngày. Máy đã, rồi đánh tiếp. Nhưng ngôi làng của họ thì chính quyền kiểm soát càng chặt chẽ và dường như không có luật pháp nào tồn tại. Đối với chính quyền, bất kỳ người dân tộc nào cũng có khả năng trở thành tên khủng bố và phải trấn áp như chống khủng bố. Siu Wiu và cha anh, Nay Bro, không có một luật sư bào chữa nào. Các phiên tòa xét xử lưu động của họ nhằm tuyên truyền với quần chúng hơn là bảo đảm quyền được xét xử công bằng của họ. Và ngay cả khi đã ra tù, họ vẫn không được tự do. Ra tù năm 2011 cho đến khi hết hạn quản chế, thì ông Nay Brô tiếp tục bị nghi ngờ âm mưu tổ chức biểu tình. Ông bị bắt giam 2 tuần sau khi thăm một người bạn của mình ở Hải Phòng. Công an tình nghi ông cấu kết với người bạn đó để kích động người dân Tây Nguyên. Ông Nay Brô kể, từ ngày 25 tháng 8 năm 2015 thì công an lại muốn bắt tôi đi một lần. Chạy xa lắm, sẽ thả người. Kinh nghiệm ở tù nói với ông rằng, đã đi tù một lần, nếu mà nó bắt lần thứ hai nữa thì chắc không về được nữa. Mình có thể chết trong rừng cũng được, nhưng không thể ở tù một lần nữa. Nay Then giúp bố mẹ vợ đến Sài Gòn. Giờ người Thượng như Sài Gòn bị xóa tên sau năm 75 vậy. Anŭn ih hmư̆ laih kơ tơlơi čun hăng tơlơi yet lĕ, ƀing kơpul mă bruă keh kăl tơlơi phiăn mơnuih hmâo ră ruai kơ lĕ kơ tơlơi hơdip kơ pô. Laih dơ̆ng lŏm ta kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta ră anai lĕ ñu mă bruă ƀu kơ djơ̆ kơ tơlơi phiăn hiến pháp Việt Nam ôh. Ñu mă krư̆ laih dơ̆ng čăm piêng lŏm ta kơ tơlơi ngă sat mĕt wa. Anŭn kâo pô laih hmâo pơdah đĭ kơ tơlơi arăng ră ruai kơ lĕ yŏng lịch sử kâo. Tơdah kâo ruai mă kâo pô, sĭt nik kơ anai ñu ƀu tŭm nŭm ôh. Tơlơi anai anŭn kâo ruai mă sui laih, mă mơ̆ng kâo dŏ pơ plơi dih, laih kâo đuaĭ kơdŏp. Anŭn hmâo mơ̆ng đài Á Châu Tự Do, tơlơi ñu phỏng vấn tơña kâo kơ tơlơi kơnap. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng pă phŭn kha kơbiă. Laih dơ̆ng kưl ih dŏ sang krư̆. Anŭn ñu tơ̆ng thuăt klĕ kơ tơlơi ră ruai klĕ anŭn kâo pơdah brơi, ñu tơ̆ng thuăt klĕ brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă thâo pơñen kơ bruă tơlơi hơdip kơ kâo pô. Anai ñu ƀu djơ̆ hơčâo kâo mĕt wa, lu lu mĕt wa ta, ayŏng adơi ƀôn sang ta, kơ tơlơi ñu čăm piêng, tơjuă. Ƀing mơi dŏ sang krư̆ pă anih kơđing Phú Yên, hmâo mơ̆ hlâo dih ñu iâu cơ sở A1. Lu mơnuih hmâo dŭm tuh čô, yua hơdip pơ anŭn lĕ ñu mơkŏ mă bruă. Laih dơ̆ng soi huă ƀu djăp ôh, laih mơkŏ mă bruă. Čŏng kơbâo, laih dơ̆ng čŏk lŏn, lŏm ta yơh, ñu tơjuă. Anŭn ñu lĕ lĕ hiư̆m pă, kiaŏ hăng tui kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu lĕ pia nao giáo dục, giáo dưỡng. Tơlơi giáo dưỡng hiư̆m pă lĕ, tơlơi giáo dưỡng pơhrăm pơhră giáo dục anai dih, anai ƀu djơ̆, ñu pơkŏ cưỡng bức lao động. Phạm nhân ñu lĕ, ih ƀuh. Samơ̆ tơlơi anŭn ñu iâu kơ mơi phạm nhân. Phạm nhân hlơi tơlơi soh lĕ. Kơ̆t mơi soh, mơi hmâo soh. Anŭn ñu kơ nao ƀă trại cơ sở A1 lĕ lĕ kơnơ̆ng lăm ñu yap mơnuih rơnŭk kơ mă anŭn ñu mă 24 tháng đôč. Tức là 2 thŭn, 2 thŭn. Ñu tui krư̆. Ñu krư̆ yơh pơ anŭn phak mă bruă pơ anŭn. Abih 2 thŭn anŭn lĕ ñu brơi klĕ prăk lĕ 150 prăk. Đĭ dêh mơnŭn pơklĕ pơsat sang đôč, prăk ƀơ̆ng ƀu hmâo ôh, ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh kơ tơlơi ñu juă kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ta ƀu năng ôh. Tui hăng ñu ngă kơ ta mĕt wa. Yua anŭn lu mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ ta ƀuh tơlơi ñu ngă ta ƀu tŭ ôh. Yua dah ta hơdip ta hmâo tơlơi soh tơ ñu ôh jing. Ta hơdip kiăng mơak mơai đôč, laih dơ̆ng hăng tơlơi đăp năng tơ ñu, samơ̆ ñu ngă kơ ta lĕ rơkiao hơnơ̆ng mĕt wa. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi mơdah ih hmư̆ tơlơi yet lĕ ră ruai, hơnai lĕ hmâo 5 mơnit tơlơi mơdah, 3 mơnit tơlơi ră ruai. Anŭn tơlơi tlaih čun brơi ih sem klĕ ayŏng adơi ƀôn sang, pă ih nao pă ih dŏ, ih anăm pơdŏp ôh kơ tơlơi rơngiă sat ih. Ih anăm pơdŏp ôh kơ tơlơi rơčăm piêng ih công khai ƀăt. Ƀơi ih nao, ih ƀuh Yuan, ih pơdah ƀơi Yuan, ră ruai ƀơi Yuan mơ̆, ñu čăm piêng kơ anai. Ƀuh Mi, ih pơdah ƀơi Mi mơ̆. Anŭn kah thông tin anai yơh. Ih có thể ih djai ƀôdah ih wơr mơ̆. Samơ̆ arăng tŭ ƀu wơr ôh, mơ̆ng lĭč arăng, arăng dưm. Kơ tơlơi arăng ngă sat ih, arăng pĕ kơ lĕ abih bang. Arăng phiơr hyu, pơpha hyu tar ƀar anih tar ƀar plơi kring. Brơi thâo kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam tơjuă. Có thể Yuan lĕ ñu ƀu kŭm ñu ƀu hmâo djru kơ ta prăk mia ôh, có thể ñu mơdah brơi anŭn yơh, mơ̆ng thế giới anŭn quốc tế thâo. Kơ ta čăm piêng mĕt wa ƀôn sang Đêga ta. Anŭn ñu iâu truyền thông anai yơh, pơkơjăp. Tơdah ih djă tơlŏ prăk, tơlŏ mia, kiăng pia nao, arăng hmâo tơlơi quyền pia ôh. Samơ̆ tơlơi pơhing anŭn lĕ Yuan iâu, truyền thông anŭn lĕ ƀu kiăng prăk mia ôh, rŏk ƀar hĭ tar ƀar anih, čar ƀơi, tui hmư̆ abih bang. Kơ tơlơi ñu ngă sat, čăm piêng ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta. Ră anŭn mơ̆ kơ. Anŭn tơlơi lĕ, tlam anai kơ mơi hmâo mơdah ră ruai. Ƀuh lĕ kơ anai mơ̆ng anai lĕ kơ tŭ pơtač anai mơdah brơi ană ƀôn sang sem lăng. Tơlơi pơhing kơ kâo pô. Laih dơ̆ng ih hmư̆ klĕ laih kơ tơlơi kơ mơdah. Tơlơi hơdip bruă mă kâo pô. Sang anŏ ayŏng adơi ƀôn sang amĭ ama kâo pơkă kaĭ mơ̆. Kơ tơlơi ñu ngă sat Yuan anai, mơi hmâo tơlơi đăp năng ôh. Lu mơnuih mơi dŏ rơngot tơ anai ayŏng adơi ƀôn sang, mơi đuaĭ pơ adih. Đuaĭ pơ anai ayŏng adơi ƀôn sang ka ƀu truh klĕ sang krư̆ mơnă ôh. Tăp năng ră anai dŏ tơ̆ng krah lian đôč ka ƀu nao truh pơ Mi ôh. Tăp năng truh pơ Mi laih, ană kăn thâo hluh mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ. Dŏ kơnăp tap, yua anŭn mơi dŏ pơdah, ruă rui krăp rơmông kiăng ană ƀôn sang ta sa ai, sa pran, sa jua, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă ngă, mơdah đĭ tơlơi soh sat Yuan anai. Bơni ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Mông anai, bơni ta ƀă anih ƀơi plơi hŏk ƀă sem lăng mĕt wa. Bơni abih bang.